Jæja, góðan daginn. Góðan daginn öll. Gaman að sjá ykkur og verið velkomin á þennan opna fund áherslur og aðgerðir til að lækka kolefnisspor framkvæmda. Ég heiti Ívar Kristinn Jasonarson og ég framkvæmdastjóri framkvæmdasviðs hjá Landsvirkjun. Og við hjá Landsvirkjun, við tökum því fagnandi að fá að leiða þennan fund hér í dag með Isavia og Vegagerðinni. Enda viljum við vera í virku samtali við sem breiðasta hóp innan virðiskeðjunnar þetta mikilvæga málefni. Sjálf höfum við mikinn metnað til þess að gera vel þegar kemur að loftslagsmálum. Framlag okkar í dag til grænnar orkuvinnslu hér á landi heilmikið, en við eigum og rekum þessar 19 aflstöðvar víðs vegar landið. Samanlagt þessar aflstöðvar að framleiða yfir 15.000 gígastundir af grænni orku á ári, sem 73% af heildarraforkuframleiðslu landsins. En það skýrt ákall aukna græna orkuvinnslu til að mæta skuldbindingum Íslands. Og við ætlum að leggja okkar að mörkum og höfum lagt margra áratuga vinnu og heilmikla fjármuni í að undirbúa næstu virkjunarkosti á sviði vinds, vatns og jarðvarma. En virkjunarframkvæmdir með flóknustu framkvæmdum sem ráðist í hér á landi. Og undanförnum 10 árum þá höfum við gangsett 2 nýjar vatnsaflsstöðvar, 1 jarðvarmastöð og reist 2 vindmyllur. Við byggjum því lánsamlega á heilmikilli reynslu og þekkingu í okkar mannauði á að nýta þessar dýrmætu orkuauðlindir sem okkur hefur verið trúað fyrir við uppbyggingu grænna innviða. En líkt og aflstöðvar okkar og nágrenni þeirra bera svo glögglega merki þá okkur annt þessi mannvirki, orkuauðlindina og náttúruna sjálfa. Við viljum vera í forystu í loftslags- og umhverfismálum, við viljum vera öðrum leiðarljós, vera framsýn og þora að beita nýstárlegum nálgunum. Við sífellt að læra af öðrum og við viljum líka miðla af okkar reynslu. Við gerum okkur grein fyrir því að 40% losunar á heimsvísu kemur frá framkvæmdum og við viljum því gjarnan vinna að orkuskiptum í eigin framkvæmdum. Við höfum þegar stigið nokkur mikilvæg skref og við munum halda ótrauð áfram því að við hjá Landsvirkjun, við með okkar innri markmið að verða kolefnishlutlaus árið 2025. Með sérhverju verkefni höfum við stigið fleiri skref í að prófa okkur áfram með aðgerðum til að lækka kolefnisspor framkvæmda. Og við afar stolt af þeim árangri sem við höfum þegar náð og við þökkum því framlagi og útsjónarsemi okkar eigin verkefnisstjóra sem og virka þátttöku og hvatningu frá hönnuðum, verktökum og öðrum hagaðilum. En mannvirkjagerð ein af þeim atvinnugreinum þar sem orkuskiptin munu skipta mjög miklu máli eigi Íslendingar að ná loftslagsmarkmiðum sínum. Og það augljós sú samstaða sem að myndast innan virðiskeðjunnar þetta sameiginlega markmið okkar, líkt og margar nýlega fréttir bera vitni Sú samstaða kristallast meðal annars með fundum eins og þessum hér, líkt og það gerði á degi grænna byggðar og með vegvísi vistvænar framkvæmdir sem nýlega kom út. Og við hlökkum því til að eiga hér uppbyggilegt samtal við ykkur þetta mikilvæga mál og munum vonandi fara hérna í dag full innblæstri þau tækifæri sem munu leiða okkur til árangurs. En að þessum stutta inngangi sögðum þá langar mig að kynna dagskrá fundarins. Í dag munum við hlýða á áhugaverð erindi frá Landsvirkjun, Isavia, Vegagerðinni og Mace. En að því loknum verða Pallborðsumræður með fulltrúum frá Landsvirkjun, jáverki, lendagerð og mannviti. Og mig langar að biðja Ívar Kristinn Jasonarson, sérfræðing á deild loftslags- og grænna lausna hjá Landsvirkjun að stíga fyrstur á svið. Já, góðan daginn öllsumul, gaman að vera með ykkur inn í dag. En ég ætla að segja ykkur aðeins nánar frá því hvernig þetta viðfangsefni að lágmarka kolefnisspor framkvæmda horfir við okkur hjá Landsvirkjun og hvernig við vinnum að því að lágmarka vistferilslosun okkar virkjana. En framtíðarsýn Landsvirkjunar sjálfbær heimur knúinn endurnýjanlegri orku og við vinnum hörðum höndum að því að láta þessa framtíðarsýn okkar verða að veruleika. Og einn liður í því eins og Ástbjörg kom inn á að vera leiðandi í loftslags- og umhverfismálum og við leggjum mikla áherslu á þennan málaflokk og viljum taka þátt í að ryðja brautina og standa okkur vel í þessum málum. Það samt mikilvægt að hafa það í huga þegar við erum að ræða þessi mál
að losun vegna raforkuvinnslu Landsvirkjunar einstaklega lág. Hún raunar með því lægsta sem að þekkist innan raforkugeirans. Ef við horfum á losun vegna raforkuvinnslu á heimsvísu þá hún 440 grömm á hverja kílóvattstund að meðaltali. Síðan hefur Evrópusambandið sett fram viðmið í nýrri flokkunarreglugerð græna raforkuvinnslu sem 100 grömm á hverja kílóvattstund. Þannig að losun sem sagt raforka sem getur talist mótvægisaðgerð gegn loftslagsbreytingum ef að losun vegna hennar undir 100 grömm á hverja kílóvattstund. Losun vegna raforkuvinnslu Landsvirkjunar í fyrra var 3,6 grömm, langt undir þessu viðmiði. En þó að losun okkar sé lág í samanburði við aðra aðila innan orkugeirans þá samt meðvituð það brýna verkefni að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Og það verkefni sem við stöndum öll frammi fyrir og verkefni sem við erum öll að taka þátt í og Landsvirkjun ætlar svo sannarlega ekki að skila auðu þar. Við vinnum hörðum höndum að því að draga úr okkar losun, meðal annars frá okkar jarðvarmastöðvum og með orkuskiptum í okkar véla- og tækjaflota og við stefnum að því að vera kolefnishlutlaus árið 2025 eins og Ásbjörg sagði áðan. Hérna sjáðu þið hvernig kolefnissporið okkar hefur þróast síðustu ár. Það hefur lækkað rúm 60% frá árinu 2008. Og inn í kolefnissporinu okkar teljum við alla þá losun sem verður vegna okkar starfsemi. Það að segja losun sem inn í umfangi 1, 2 og 3 sem og losun sem utan umfanga. Og svona okkar starfsemi kannski frábrugðin flestum öðrum fyrirtækjum að því leyti að langstærstur hluti af okkar losun fellur undir umfang 1 en óbein losun sem verður sem sagt í okkar virðiskeðju frekar lítill hluti af okkar losun. Og við reiknum okkar losun og birtum og gefum upp samkvæmt bestu starfsemi. Og það sem við höfum séð á undanförnum árum að losun vegna framkvæmda, það einn af þessum losunarþáttum sem í umfangi 3 hjá okkur. Hann svona sveiflast svolítið á milli ára. Þið sjáðu þarna á grafinu að árin 2017 til 2019 þá kemur ákveðinn toppur í okkar losun. Og einmitt þá stóðu yfir framkvæmdir við 2 af okkar nýjustu aflstöðvum, Búrfellsstöð 2 og Þeistareykjastöð. Þannig að við sjáum að þegar við stöndum þegar framkvæmdir fyrir nýjar virkjanir stendur yfir, þá kemur toppur í okkar losun. Þannig að eitt af þeim verkefnum sem við stöndum frammi fyrir til að lágmarka okkar losun að fyrirbyggja slíka toppa í framtíðar verkefnum. Og hvernig gerum við það? Fyrsta skrefið að átta sig á því hvað að valda þessari losun, hvaðan kemur þessi losun. Og til þess að átta okkur betur á því þá höfum við látið gera vistfrelsgreiningar á mörgum af okkar núverandi aflstöðvum. Við höfum gert vistfrelsgreiningar á 4 vatnsaflstöðvum, 1 jarðvarmastöð og svo vistfrelsgreiningu á 2 vindmyllum sem voru reistar í rannsóknarskyni á hafinu í Búrfell. Og þessar vistfrelsgreiningar gefa okkur mjög góða og skýra mynd af því hvar yfir allan vistferil okkar virkjana losunin verður. Ég ætla að renna svona stuttlega yfir helstu niðurstöður úr nokkrum af þessum greiningum. Hérna sjáum þið niðurstöður fyrir Fljótsdalsstöð og Þeistareykjastöð og ef við byrjum á Fljótsdalsstöðinni þá sjáum þið að öflun hráefna og framleiðsla byggingarefna stendur fyrir 29% af kolefnisspori yfir allan líftíma stöðvarinnar sem áætlaður 100 ár. Flutningur og bygging stöðvarinnar sjálfrar 40% og þarna aðalega í notkun jarðefnaeldsneytis. Og ég gleymdi að segja öflun hráefna og framleiðsla byggingarefna, þar erum við aðalega að sjá losun vegna framleiðslu stáls og steypu eða sements sem fer síðan í mannvirki. Losun frá lónum síðan 27% en losun vegna reksturs og viðhalds yfir allan líftímann einungis 4%. Við horfum síðan á Þeistareykjastöð, þá sjáum við að 3/4 hlutar losunar yfir allan líftíma virkjunarinnar vegna losunar koldíoxíðs frá jarðhitavökvanum. Og þarna erum við að vinna að verkefni sem hefur fengið nafni koldís til að lágmarka eða draga úr þessari losun með því að skila koldíoxíðinu aftur niður í jarðhitageyminn og loka þannig þeirri hringrás. Og það verkefni mun skila það bil 95% samdrætti í losun vegna koldíoxíðs. Þannig að ef við tökum það aðeins út fyrir sviga, þá sjáum við að þetta aftur öflun hráefna og framleiðsla byggingarefna og svo framkvæmdir sjálf. Og þetta aftur framleiðsla stáls, steypu og notkun jarðefnaeldsneytis yfir framkvæmdatíma. Ef við horfum síðan á
vindorkuna, þessar 2 vindmyllur sem við höfum reist, það sjáum við að þetta svona svipuð saga þarna líka. Öflun hráefna og framleiðsla byggingarefna, 74%, aðalega stál sem fer í turna vindmylluna og steypa sem fer í undirstöðurnar. Svo það framkvæmdir sjálf sem notkun jarðefnaeldsneytis. Svo þarna kemur til lækkunar kolefnissporsins niðurrif og endurvinnsla á þá ýmsum byggingarefnum, aðalega stáli úr vindmyllunum við lok líftíma þeirra. Og það jafngildir svona 10%. Þannig að það sem þessar vistfræðiskreiningar segja okkur að undanskilinni losun frá lónum vatnsaflsstöðva og losun koldíoxíðs frá jarðhitavökva í jarðvarmastöðvum, þá standa eftir svona 3 stórir langstærstu þættirnir sem valda losun vegna okkar framkvæmda, og það jarðefnaeldsneyti, steypa og stál. Þannig að við leggjum sérstaka áherslu á þessa 3 þætti þegar kemur að því að lágmarka losun vegna okkar framkvæmda. Og við sjáum það að stærstu tækifærin til að lágmarka þessa losun liggja í upphafi verkefna, strax í upphafi verkefna. Við getum til dæmis bestað byggingamagn á hönnunartíma. Við getum sem dæmi hagað efnisvali þannig að það lágmarki losun, og svo getum við líka lágmarkað flutningsvegalengdir með jarðefni og svo framvegis. Þannig að það liggja fjölmörg tækifæri strax í upphafi verkefna til þess að lágmarka þessa losun. Og það ekki einungis stærstu tækifærin þá, heldur yfirleitt ódýrar að grípa til þessara aðgerða strax á fyrstu stigum en að gera það seinna í ferlinu. Þannig að við hjá Landsvirkjun við áætlum losun samhliða hönnun virkjana, leitum síðan leiða til þess að draga úr þeirri losun og áætlum kostnað vegna þeirra aðgerða. Við beitum síðan okkar innra kolefnisverði sem svona okkar tæki til þess að taka upplýstar ákvarðanir, upplýstar ákvarðanir hvaða aðgerðir skuli grípa til þess að lágmarka losun á sem hagkvæmastan hátt. Mér langar að taka nokkur nýleg dæmi hvaða aðgerðir við höfum gripið til á síðustu árum. Fyrsta dæmið sem ég langar að nefna nýlegt útboð sem við fórum í á vormánuðum. Það var útboð fyrir verkefni sem snýr að grjótvinnslu við Þórusósstíflu á Þjórsársvæðinu. Og þetta sem sagt aðalega jarðvinnuverkefni, þannig að langstærsti hlutur losunar þarna jarðefnaeldsneyti. Þannig að við fókuseruðum svolítið á það og höguðum útboðinu þannig að bjóðendur áttu að skila inn áætlari eldsneytisnotkun með tilboði sínum, sem var síðan ein af valforsendum í útboðinu og gilti 10% á móti verði. Þannig að þarna byggum við til hvata til verktaka til þess að lágmarka notkun jarðefnaeldsneytis eða nota vinnuvélar sem ganga fyrir öðrum orkugjafa en jarðefnaeldsneyti. Síðan voru ákveðnir skilmálar þarna í útboðinu, svona fjárhagslegir hvatar fyrir verktakann sem hann fær ef að raunnotkun hans á verktíma undir áætluninni, og svo fjárhagslegar hvaðir ef hann fer yfir hana. Og þetta gekk bara mjög vel. Við fengum að vísu engar vinnuvélar inn í verkefnið sem að ganga fyrir öðru en jarðefnaeldsneyti, en það fékk samt sem áður verktakann til að huga vel að notkun jarðefnaeldsneytis og lágmarka hana eins og kostur er. Og þetta var líka bara mjög skemmtilegt ferli sem margir aðilar innan fyrirtækisins unnu að útfæra. Ég held að sé líka mikilvægt að við megum ekki gleyma því að þetta yfirleitt mjög skemmtileg verkefni. Það gaman að taka þátt í svona verkefnum, gaman að fá að taka þátt í að svona knýja fram þessar nauðsynlegu breytingar sem að þurfa að eiga sér stað. Og þetta eitthvað sem við munum halda áfram að gera, og vonandi bara þegar við förum í eitthvað svona sambærilegt verkefni í framtíðina, þá verða verktakar tilbúnir með vinnuvélar sem að ganga fyrir vistvænum orkugjöfum. Annað dæmi orkuskipti í jarðborunum. Einn af þeim lærdómum sem við gátum dregið af vistfræðiskreiningunni á Þeistareykjastöð var að við getum lækkað kolefnisspor hverrar borhólu 35% ef við notum rafbor í stað bor sem að gengur fyrir jarðefnaeldsneyti. Og það einmitt það sem við ætlum að gera á næsta ári þegar það verða boraðar 2 rannsóknarborhólur við Þeistareyki sem liður í stækkun þeirrar stöðvar. Það bara mjög ánægjulegt verkefni sem að mun draga saman kolefnisspor hverrar borhólu ca. 500 tonn. Samtals þetta 1000 tonn koldíoxíðs ígilda sem að við spörum þarna. Við höfum síðan tekið þátt í ýmsum svona nýsköpunar- og þróunarverkefnum í tengslu við byggingarefni á undanförnum árum. Til að mynda þá byggðum við göngu- og reiðbrú yfir Þjórsá
við Þjófafoss, þar sem var notað íslenskt sitkagreni. Það var í fyrsta skipti sem að slíkt efni var notað í slíka framkvæmd og í fyrsta skipti sem að íslenskt timbur var CE-vottað. Og bara mjög gaman og skemmtilegt að geta notað íslenskt byggingarefni og sótt það bara í nágrenni við framkvæmdastæðin. Við skoðum líka að nota endurunnið stál eða endurnýta stál í burðarvirki brúarinnar. Það gekk reyndar ekki upp á endanum og það er bara þannig að með þessa hluti það gengur ekki alltaf upp allt eins og maður leggur upp með, en við allan skoðum það og munum halda áfram að gera það í komandi verkefnum. Við byggingu Búrfellsstöðvar 2 sem er nýjasta vatnsaflsstöðin okkar var gangsett árið 2018. Þá notuðum við vistvæna steypu við stóðvegg við stöðina. Þessi steypa hafði 20% lægra kolefnisspor en hefðbundin steypa og við vorum bara nokkuð ánægð með það, en þetta var svona ákveðið tilraunaverkefni sem við munum síðan vinna áfram með. Þannig að við höfum gripið til ýmissa aðgerða á undanförnum árum til þess að lágmarka kolefnisspor okkar framkvæmda og munum halda áfram að gera það. Og við ætlum okkur áfram að vera leiðandi í uppbyggingu grænna innviða á Íslandi. En við erum meðvituð að við gerum það ekki ein. Við þurfum öll að leggjast á eitt. Allur mannvirkjageirinn þarf að vinna saman til þess að knýja áfram þessar breytingar sem að þurfa að eiga sér stað. Við þurfum öll að leggjast á eitt, öll virðiskeðjan, bæði verkkaupar eins og við. Við höfum auðvitað stóru hlutverk að gegna sem stór framkvæmdaraðili, en við þurfum líka verktaka, hönnuði, framleiðendur byggingarefna og svo framvegis. Við þurfum að þora að setja markið hátt, við þurfum að grípa til aðgerða núna, við þurfum að þora að gera hlutina á annan hátt en við höfum gert það áður. Svo þurfum við líka að deila okkar reynslu svo við getum lært af hvort öðru og þá kemur þetta allt saman á endanum. Og við hjá Landsvirkjun við hlökkum bara til að vinna áfram að þessum málum með ykkur öllum. Takk fyrir mig. Sæl öll, Stefán Kári heiti ég og er verkefnisstjóri í stefnumótun og sjálfbærni hjá Isavia. Áður verið hjá Landsvirkjun, smá eins og að sjá gamla maka, þannig að það er mjög gaman að sjá ykkur öll hérna í dag. Mitt erindi hvað kostar sjálfbærni og kannski byggir mjög mikið á því að maður heyrir alltaf að sjálfbærni er eitthvað sem er dýrara, tímafrekara og flóknara. Og mér langar eiginlega bara svolítið að afsanna þessa mýtu, fara svolítið í af hverju hún er oft talin vera dýrari og ræða hvað við hjá Isavia erum að gera til þess að hún sé það ekki og í raun bara hagkvæm fyrir okkur. Og þá af hverju kostar sjálfbærni meira? Á myndinni hérna þá má sjá þessu okkar hönnunarfasa hjá Isavia. Allt frá því bara hugmynd er á hugmyndastigi, fer í hönnun, framkvæmd og svo rekstur. Og í raun helstu atriði sem við sjáum af hverju þetta oft talið dýrara er þá að sjálfbærni er oft bara mjög aðskilin og þar af leiðandi kostnaði. Þetta er eitthvað bara svona sérhópur, nánast oft bara frá öllum hönnum og þar af leiðandi er hann ekki tekið með og er bara meira svona nice to have í verkefnum. Eitthvað sem er bara skoðað og þarf í raun að innleiða þetta í alla hönnun. Einnig eru engin eða oft óskýr markmið. Hversu hátt má kolefnisspori vera? Það þurfa að vera sterk viðmið til þess að vinna eftir markmið og þannig er hægt að ná árangri. Einnig er hún tekin seint inn í hönnunarferli eða þá framkvæmdatíma sem auðvitað eykur kostnað og ég þarf nú ekki að tala um það, Ívar sýndi mjög fína myndina áðan og auðvitað því seinni ferlum sem hlutinni gerast, því dýrari verða þær. Og oft er bara rekstrarkostnaður ekki tekið með í ákvörðunartöku á fyrri stigum og ég held að þetta sé kannski bæði helsti galli og helsti kostu sjálfbærni. Og hún er yfirleitt dýrari, sérstaklega varðandi innkaupum, en yfirleitt skilar sér í hagkvæmari rekstrarkostnaði og hefur þá endurgreiðslutímabil. Þannig að þú horfir yfir líftíma fjárfestingarinnar, þá ertu alltaf að fá ávinning, það kemur bara ekki alveg strax í byrjun. Og fyrir mig eru bara rafbílar besta dæmið um þetta. Þeir eru aðeins dýrari í innkaupum, en ef þú reiknar hvað þú sparar að nota rafmagn í staðinn fyrir jarðefnaeldsneyti, tökum ekki til kolefnisspors, þá ertu alltaf með ákveðið endurgreiðslutímabil. En hvað höfum við hjá Isavia gert til þess að sporna við öllu þessu? Nýlega var samþykktur sjálfbærni rammi uppbyggingar flugvallarins, en það er alveg gífurleg uppbygging framundan á Keflavíkurflugvelli og þau munum vonandi öll taka eftir því og þetta mun bara gerast á næstu árum. Og
Þetta er sjálfbærni rammi sem við gefum núna til hönnuða og ég ætla að reyna að fara í hvað þetta felst í því. Í honum þá erum við með skýr markmið og ábyrgð á öllum þessum hönnunastigum sem ég sýndi áðan. Hönnuðir vita hvað er að gera, hvað er stefna að og við ætlum að þekkja kolefnisspor okkar jafnvel á kostnað. Við ætlum bara að hugsa þetta á sama tíma og þannig stuðla að upplýstri ákvarðanatöku. Einnig þá erum við að nota lífsfélagskostnaðargreiningar eða life cycle costing til þess að fá þennan rekstrarkostnað hjá okkur. Þannig að við erum að sjá þennan ávinning. Það þótt að fjárfestingur og annað geti tekið aðeins lengri tíma að borga sig upp, þá sjáum við alltaf að yfir líftímann þá er þetta alveg gífurlegur hagnaður fyrir okkur. En það þarf bara að taka tillit til þessara kostnaðar. En hvernig ætlum við þá að ná umhverfisáhrifum? Þetta er mynd sem sýnir getið vonandi séð þá uppbyggingum sem er framundan. Það er einhvern tíma langt í framtíðina, þá kemur ný norðurbygging. En það sem er bara á leiðinni er SLN 21 sem er það sem gamli raninn er núna. Svo erum við með austurvæng og austurfingur. Og í stóru myndinni þá stefnum við að vera kolefnishlutlausar framkvæmdir. En það er náttúrulega númer 1 að draga úr þessu kolefnisspori. Og við áætlum að með sjálfbærnirammanum og bremnotkun hjá okkur þá ná að draga úr kolefnissporinu alltaf 150.000 tonn sem er í raun 930.000 flugferðir frá Keflavík til London. Þannig að þetta eru stóra tölur í stóra samhenginu. Og það náttúrulega ætlum við að gera með að draga úr bundnu kolefni og draga úr orkunotkun yfir líftíma bygginganna. Einnig þá stefnum við mjög ábyrgri auðlindanýtingu og við ætlum að stefna alltaf 70% úrgang sem verður endurunnin eða endurnýttur. Það er rauninni lágmarki hjá okkur. Einnig vera þessar 3 byggingar bremvottaðar og við stefnum alltaf að excellent. Og það er náttúrulega gert með því að minnka úrgang og vatnsnotkun. Við hönnum alltaf fyrir framtíðina og ég ætla ekki að fara yfir alla þessar línur. Eitt sem nýtt sem við erum að gera það er að taka til líffræðilegs fjölbreytileika hjá okkur. Þá reiknum við hvað áhrif við höfum á gróðurfar og annað á byggingunum og við notum kolefnisjöfnun til þess að auka líffræðilega fjölbreytileika annars staðar. Þarna í raun erum við að taka fleiri þætti inn hvað við veljum fyrir vottaða kolefnisjöfnun og notum þannig okkar stöðu til að stuðla jákvæðum áhrifum. Veljan er líka mjög mikilvæg, bæði þurfa farþegar og við sem vinnum í byggingunni að upplega byggingin stuðli að veljan og síðan er annað mjög mikilvægt, það eru sjálfbærar samgöngur. Þannig að alla byggingar og annað er hugsuð til að styðja orkuskipti bæði innan flugvallarsvæðisins, hvort það séu vélar að tækja hjá öðrum notendum eða þá fyrir utan flugvöllin. En þetta er ekki bara stór stikkorð og hvað er að vinna eftir. Þessi sjálfbærnirammi, hann er mjög dítilaður og ég ætla ekki að fara í hvert einasta viðmið í honum. En hvernig það ætlum við að gera? Við höfum alveg hugsað á hvaða hönnunarstigi við ætlum að gera mikið af þáttum og á öllum hönnunarstugum þá viljum við vita kolefnissporið, við viljum tengja það við kostnað, við viljum vita hver auðlindanýtingin er, hver er vatnsnotkun, orkunotkun og nota það í hönnun fyrir með ábyrga upplýsingagjöf og þannig taka upplýstar ákvarðanir. Við einnig hugsum að þessum framkvæmdum, reynum að stefna að framkvæmda jarðefnaeldsneytislausum svæðum, því miður er lífdísill eitthvað sem við þurfum væntanlega að nota í framtíðinni. Koma aðeins inn á líffræðilegan fjölbreytileika, það er eitthvað sem skiptir okkur máli og við erum alltaf að byrja að huga að. Fyrir afturinn að sjálfbærar samgöngur og veljan og þetta er mjög mikið. Ég tók ekki alla punktana og ég ætla ekki að fara í þá alla. En ég vildi bara sýna við erum mjög mikið að pæla á hvað stigum við þurfum að gera þessa hluti. Og það sem er mikilvægara, við erum með lykilmælikvarða, KPIs og við erum að vakta þetta. Ég kem aðeins inn á eftir hvernig við erum að gera þetta. Við erum að vakta þetta, bera þetta saman við markmið og þannig erum við að vinna þessu. Við vitum hver erum að stefna að, með að mæla þá teljum við okkur geta náði. Við teljum það sem lykilforsenda hjá okkur til þess að ná þessum markmiðum er að vera að vakta þetta í rauntíma. Og ef við förum einu skrefi dýpra inn í sjálfbærnirammann hjá okkur og berum það saman á vinstri hönd sem eru markmið Íslands sem komum og þú eru mjög reyfið mig núna Siri, ég man ekki hvað það heitir, vegvísir af vistvænni mannvirkjagerð, það er rétt mér, takk. Þannig að eru komið markmið og rosalega gott að hafa eitthvað til að stefna það fyrir 2030. En á hægri höndinni þá sjáum þið hver okkar markmið eru. Þetta eru þau markmið sem við gefum hönnuðum og þeir geta unnið að eftir. Þannig að þau hafa eitthvað til að stefna að og þar má sjá í bláu kossunum erum við með hver orkunotkun er. Það eru 55 kWh per fermetur á ári
og það borið saman við erlendu viðmið sem 110, þannig að við stefnum á að ná töluvert góðum árangri þar og sama með kolefnissporið. Þar erum við bara núna með sett markmið sem við látum okkar hönnuði fá og þau geta þau unnið eftir því og hafa eitthvað viðmið til að stefna að. Og þegar við skoðum það í praktís, þá fyrir Iceland 21, sem fallega byggingin sem við munum vonandi sjá á næstu 4 til 5 árum. Iceland 21 is in 5 years, right, Carolina? Great. Og við byrjum bara að skoða hvað væri gróflega kolefnissporið per fermeter ef við gerum ekkert. Gróflega 490, auðvitað eftir að taka einhverja þætti inn. Það sem við gerum að skoða alla þessi stóru þætti og skoðum hversu mikið við getum dregið úr. Hvað gerir steypan, hvað gerist með að nota meira endurunnið stál, meiri einangrun, skoðum fleiri gólfefni, gler og berum alltaf sama viðmið. Þannig við reynum alltaf að sjá hvað þurfum við í aðgerðum til þess að ná okkar viðmiðum og það mögulegt. Og það sem kannski áhugavert líka það engin töfralausn í þessu. Þetta eru margar ákvarðanir, skipta verulega miklu máli og það ekkert eitthvað eitt sem að fara að redda okkur úr þessu. Þótt auðvitað sé rétt að eldsneyti, steyp og stál eru stóru þættinir. Og þetta bara mjög gott fyrir okkur að hafa og það virkilega jákvætt að sjá að það verið að byrja að nota þessa þætti. Maður hefur heyrt eins og með lágkolefnissteypu, Landsvirkjun kom inn áðan, en líka eins og jáverk hefur verið að gera í miðbænum með Selfossi með að nota lágkolefnissteypuna, það hjálpar okkur rosalega mikið. Þannig sjáum við bara strax stóran ávinning, einhver aðili tekur skrefið og þá miklu léttara að vera einu skrefi eftir á og geta gert því sama. Þannig að ég tek bara undir þetta þarf að vera samstarf, það þarf að miðla þessu og þá alltaf léttara fyrir aðilann eftir á að taka bara skrefið rétt svo einu sinni eftir á. En ég kom nú inn að ég held alltaf að fólk halda sjálfbærni sé miklu dýrari en hún og það kannski að því að við höfum ekkert verið kannski að reikna of kostnaði við mikið af þessum aðgerðum sem við stefnum á. Það er meira kannski verið smá útópískt og við höfum lagt mjög mikla áherslu á þá að allar þessar aðgerðir sem við nefndum áðan, hvað við náum að gera til að draga úr, að við þekkjum áhrifin á því. Hvað áhrif hefur það á kostnað, rekstrarkostnað, viðhald og stuðlum þannig að upplýstir ákvörðunartöku. Og ef við tökum bara dæmi fyrir Iceland 21, eins og með steypu, og við berum saman venjulega á lágkolefnis, þá sjáum við að það er virkilegur ávinningur eða 30% samdráttur að ná því. Kostnaðurinn er hærri og það stuðlar upplýstir ákvörðunartöku. Svo ef við skoðum eitthvað eins og veggklæðningu, samanburðin leyndarmál að þetta búið til dæmi, en kolefnissporið lækkar, en það er virkilega hærri kostnaður. Þannig að við erum í raun ekkert að fara í aðgerðina sem eru töluvert miklu dýrari og ekki ná neinum árangri. Sama hjá okkur, þá metum við lífsferiskostnaðinn og skoðum eins og hvað áhrif Brem Excellent hefur og að kaupa orku- og vatnssparandi tæki og við áætlum að það eykur framkvæmdakostnað 1-2%. En með lífsferiskostnaði, með minni notkun rafmagns, heitvatns og kaltvatns sem bara virkilega kosta mikið og skiptir miklu máli fyrir stóra byggingar, það áætlaði að endurgreiðslutímabil sé 5-7 ár. Þannig að þetta væri 10 sinnum dýrara fyrir líftímabyggingar að gera þetta ekki. Og þannig ég ekki að taka til að við sjáum varðandi fjármögnun að þú þarf bara að vera í brem, þarf bara að vera í hámengunarbrem með lágt kolefnisspor fyrir lántöku. Það alltaf að fara þangað. Þú munt ekki fá fjármagn nema byggingin sé ákveðið sjálfbærnivottuð og sé með lágt kolefnisspor. Og það sem við erum þegar að gera við erum byrjað að mæla í rauntíma frá verktökum. Við erum að nota hugbúnaðinn Tracker Plus, þar sem við erum þarf að setja inn. Það þarf að setja inn og við erum að vakta varðandi kolefnisspor, hvaða efni og vörur erum að gera, hvar við erum í brem, vatnsnotkun, rafmagnsnotkun og erum að nota það fyrir upplýsingagjöf. Og við förum alveg þann detail, hérna á vinstri hönd má erum bara að sjá dagsetningar, þetta flutningur og vörum og þjónustu inn á svæði, það segir til hvað þetta var, byrgi, tegund faratækis og þannig náum við að reikna kolefnissporið eins og sést í raun á hægri myndinni. Við reiknum alveg hvað kolefnisspor er notað af vinnuvélum innan svæðisins og hvað kolefnisspor á flutningi á svæðið. Og það alltaf gaman fyrir þau sem eru Microsoft-nördar að skoða í samanburði hvað í gangi í verkefninu. Eins og það náttúrulega mjög mikil eldsneytisnotkun þegar þú ert í jarðvinnu og svo náttúrulega dregur verulega úr henni og flutningur og efnum annað náttúrulega eykst. En það rosalega gaman að sjá þessar tölur og fyrir okkur að skoða hvar við getum árangri og hvar við getum forgangsröðað.
Þannig að hvernig ná við okkar markmiðum? Númer 1, við ætlum bara að þekkja kolefnisspor okkar jafnvel og kostnað í verkefnum og stuðla þannig að upplýstri ákvörðunartöku. Við viljum fá sjálfbærni á öll hönnunarstiga og sjálfbærni ramminn hjálpar okkur að gera það og gera það frekar einfalt og höfum skýr markmið og stefnu. Þannig að við ræddum hvað kostar sjálfbærni, við horfum ekki á þetta þannig, við horfum bara hvað kostar að vera ekki sjálfbær. Takk fyrir mig og næstu kemur Páll Valdimar Kolka frá Vegagerðinni. Takk. Sæl öll, og það mjög gaman að vera með ykkur hérna í dag. Ég ætla að taka það fram áður en ég byrja, ég ætla að taka aðeins aðra nálgun á þetta. Ég ætla að vera með fáar tölur ef nokkrar og ætla frekar að reifa það sem við höfum verið að hugsa, hvað við höfum verið að gera, hvað vandamál við sjáum og annað slíkt. Stikum leiðina kalla ég þetta, við erum að hafa vegagerðartengingu í vegagerðarfyrirlestri og en fyrst aðeins fyrir ykkur sem ekki þekkja Vegagerðina, við náttúrulega erum stór stofnun, 350–360 starfsmenn á 18 stöðum dreift all landið og við byggjum og rekum stærstu fasteign þjóðarinnar. En það er ekki nógu dramatískur inngangur í mikilvægi okkar. Og bara til að sýna hvað við erum víða og hvað við erum að gera mikið er að þetta er kort yfir framkvæmdir 2021. Við dreiftum all land, það eru náttúrulega mjög stórar, allt frá einni lítilli brú hér og svo upp í Suðurlandsveginn milli Hveragerðis og Selfoss. Og nú kemur eiginlega held ég eina talan sem ég ætla að nefna að þetta eru það bil 30–40 milljarðar á ári sem fara í nýframkvæmdir og viðhald. Þannig að þetta eru töluverðir fjármunir sem við erum að sýsla með. Þá skulum við fara hérna bara aðeins í pælingar, eins og kollegar mínir sögðu hér á undan. Við vitum alveg hvar tækifærin eru, það er að segja hvar eru mestu tækifærin til þess að draga úr kolefnisspori. Það er náttúrulega í hönnunarfasanum hvað efni veluru inn og hvaðan færðu efnin og annað slíkt. Og raun hver framleiðir efnin líka. Við horfum alveg til kolefnissporsins og stáli til dæmis, þannig að stærsta tækifæri til þess að draga úr því er að velja framleiðendur sem standa sig betur. Og hinn vandinn er að við megum ekki yfirhanna hlutina. Og ég nefni stundum í því sambandi að það er hugafærið eins og þeir verið að byggja síldarverksmiðjun í Djúpuvík. Og þá var verið að setja gólfið og svo var eitthvað svona hoppað ofan á og segja, setjum bara auka 2 sementspoka. Það er náttúrulega eitthvað sem við verðum að sleppa. Við verðum að hanna fyrir þær þarfir sem við höfum, ekki þarfir sem við höldum að séu góðar. Við þurfum að nota efnið vel. Þess að hringrásarhagkerfið er náttúrulega lykilhluti af því að ná þessu kolefnishlutleysi, að draga úr vistspori almennt. Þannig að við verðum að líta á mannvirki sem falla þá úr notkun, í okkar tilviki vegir eða brýr. Við þurfum að sjá hvernig við getum nýtt þau áfram annaðhvort undir aðra starfsemi, hvort sem það er, ef við má nota þá orð, hvort sem það eru sem reiðvegir eða annað, eða nota hreinlega jarðefnin úr gamla veginum eða úr brúnni í nýjum hlutverkum. Og eitt sem við höfum alltaf og í mörg ár verið að pælt mjög í á hönnunarstigi er það sem við köllum massajafnvægi, sem er það að þú ert með veglínu, þá þarf að gera einhverjar skeringar, þú ert að gera einhverja jarðvinnu, að þú notir það jarðefni í framkvæmdina sjálfa, sem sagt í veginn. Og þá fer það náttúrulega eftir gæðum jarðefnisins, hvar þú getur notað það, hvort það sé bara undirbyggingin eða hvort þú getur farið í burðarlag eða annað slíkt, og reyna að takmarka þannig aðflutning efna að. Og við höfum náttúrulega pælt í þessu í áratugi, ef ég man rétt, og fyrst og fremst náttúrulega undir forsendum þess að spara kostnað við framkvæmdina. Þetta hefur náttúrulega augljós samlegðaráhrif með kolefnissporinu. En það vill svo skemmtilega til að þessar aðgerðir falla oft saman, eins og að lenda undan, að við erum oft að spara bæði í framkvæmd og til lengri tíma með því að huga að þessu strax. Minna, sagði ég einu sinni, það er að kaupa minna, nota minna og henda minna, og þá eru komin ágætlega á veg. Og svo er það að áætla kolefnisspor á hönnunarstigi, þannig að það gefur okkur grundvöllinn til þess
að meta hvar tækifærin eru, hvað við getum gert til þess að draga úr kolefnisspori framkvæmdarinnar. Við höfum nú stundum fengið það orð á okkur hjá Vegagerðinni að vera íhaldssöm, en sem ég tel nú að sé ekki rétt og sanngjarnt, en hins vegar verðum að hafa því í huga að það vill enginn að við tökum hugmynd hráa og leggjum Reykjanesbrautina með einhverjum nýju frábæru efni sem svo kemur í ljós að er bæði hættulegt fyrir umferð og endist ekki neitt. Þannig að það tekur tíma fyrir okkur að meta árangur af nýjum efnum og nýjum aðferðum til þess að sjá hvort að það sé hægt að nota það í stærra vettvangi. En þegar við ákveðum það, þá höfum við mikil áhrif og ég nefni því samhengi að þegar Vegagerðin hætti að nota terpentínu í klæðningar, að þá dróst innflutningur á terpentínu til Íslands saman með 70%. Þannig að það tók mörg ár að fullvissa okkur að við værum með jafngóða vöru á eftir. Þetta var hönnunin og svo förum við í útboð og þá þurfum við alltaf að meta hvað eru sanngjarnar kröfur á verktakan okkar, eða hverjir sem það eru, hvar erum við ekki að útiloka aðila og alls konar slíkt. Þannig að þar höfum við skoðað til dæmis kröfur gagnaskil, líkt að við sjáum hérna hjá Landsvirkjun og Isavia, og þá ég við gögn sem tengjast loftslagsmálum eða umhverfismálum almennt, hvort sem við tölum úrgangstölur eða brennslu jarðefnaeldsneytis. Og svo það þá sjálfbærnir inn í verkefna sem kemur enda kannski aðeins á undan, að það þá að meta framkvæmdina með tilliti til sjálfbærni og þá ekki bara með tilliti til kolefnisspors, heldur líka samfélagslega sjálfbærni og rekstur og annað slíkt. Og við erum svo jákvæð hjá Vegagerðinni að við horfum alltaf frekar á jákvæða hvata til verktaka. Við erum ekki fara í neina ekki vera með svipuna á lofti alveg strax, og svo það umhverfisáætlanir sem þá það sem við sjáum að sé tækifæri fyrir verktakann til að sýna okkur að þær geti skarað fram úr. Í framkvæmdinni þá náttúrulega númer 1, 2 og 3, þetta eru Dýrafjarðargöng fyrir þá sem voru að pæla í myndinni á framkvæmdatíma. Það náttúrulega 1, 2 og 3 náttúrulega eftirfylgni. Við þurfum að vera tilbúin til þess að fylgja á eftir þeim kröfum sem við setjum og gera það af einhverju viti, bæði til þess að geta sanngirni gagnvart verktakanum og líka að verktakinn gæti sanngirni gagnvart okkur. Og svo það sem við erum að horfa á að við þurfum líka, svo núna þegar það allt að gerast í bæði tækni og þróun og guð veit hvað ekki. Og við erum oft með verkefni, eins og við horfum á Fjarðarheiðargöng sem við ræðaðist meirum á eftir, verkefni sem við erum að horfa á að taki kannski 7 ár. Á þessum 7 árum þá erum við væntanlega að horfa á allt annað landslag í tækjum eða tækni og öðru slíku. Þannig að og þetta hefur reynst okkur aðeins þrautin þyngri að hugsa hvernig við getum sett í útboðið í upphafi það að við getum tekið inn nýja þróun á verktímanum. Þeir eru með einhver svona minni verk sem taka 1 sumar eða eitthvað svoleiðis og þetta náttúrulega minna vandamál. Og þá náttúrulega lykillinn samvinna okkar og verktakana og hönnuðina og allra aðila sem að verkinu koma. Og allar það þessum áskoranir, og það ekki tilviljun að ég set Herjólf sem áskorun, en líka tala mikilvægi þess að sýna metnað. Herjólfur fær oft neikvæða umfjöllun í fjölmiðlum, en þetta metnaðarfullt verkefni. Þetta fyrsta úthafsferjan sem getur keyrt bara á rafmagni í heiminum. Bara svo því sé haldið til haga. Þá þarf, þið hugsaðu ykkur hugrekki sem þarf til þess að fá þessa hugmynd að gera eitthvað sem ekki hefur verið gert áður. Ég ætla ekki að tala um Landeyjahöfn, það annar handleggur. En við lendum í því, eins og ég var að nefna með og mun ræða meira eftir með Fjarðarheiðargöng, að það það að við erum með hugmyndir, viljum gera eitthvað, en svo könnum við markaðinn og þá tæknin, eða framboð á tækninni ekki fullnægjandi til þess að við getum sett það sem kröfu í útboðið. Og þetta svolítið svona, þið vitið það sem þið kannski kannist við sem við í framkvæmdunum. Þetta við sjáum, það eru nýjir hlutir að koma inn, en annaðhvort ekki hægt að kaupa þá,
eða þá að það ekki búið að sýna fram á að nýja tæknin að hún endist og dugi og sé jafn örugg og það sem fyrir var. Svo það að finna hagkvæma samræmda leið til þess að meta losun gróðurhúsalofttegunda frá framkvæmdum. Og þar stefnum við náttúrulega á stóra hluti í samstarfi við aðra aðila. Við gerum náttúrulega ekkert ein, en í samstarfi við Eflu, Reykjavík og Ístak þá ætlum við að þróa líkan til þess að meta kolefnislosun velflestra okkar framkvæmda á hönnunartíma, svo ég bara kasti fram hérna risastórum metnaði sem gefur okkur þó grundvöllinn til þess að gera eitthvað til framtíðar. Því eins og ég segi, við erum stór framkvæmdastofnun, það mikið af fjármunum, það mikið af framkvæmdum, en svo það hitt líka að þegar við förum í framkvæmd, hvort sem það viðhald eða nýframkvæmd, þá höfum við áhrif á nærumhverfið á meðan á framkvæmdatíma stendur. Þannig að það önnur ástæða fyrir að við fáum stundum orðspor að vera íhjálpsöm. Það vilja allir að vegaframkvæmdir gangi hratt og smurt fyrir sig og vegurinn endist áfram. Men það ekkert vinsælt að vera í umferðartöfum út af því að það í yfirlögn á Miklubrautinni. Það nennir því enginn. Og þar á leiðandi það ekkert auðvelt að breyta verklagi eða hugsun. Við erum með mörg fjölbreytt verkefni á mismunandi stærðargráðum og þau eru í rútínu. Við vitum alveg hvað skref við erum að taka og það átak að breyta því hvernig þú hugsar verkið frá upphafi til enda og aftur með tilliti til allar þessar þátta. Svo ég nefni aðeins bara Fjarðarheiðargöng, það ekki búið að bjóða þau út og eru á dagskrá á næstu árum og þar lögðust við í töluverða vinnu við að sjá hvaða kröfur við getum sett í útboðinu til þess að draga úr kolefnisspori framkvæmdarinnar. Það náttúrulega umhverfisyfirlýsing fyrir hráefni, það náttúrulega eitt, eins og kollega mínir komu inn áðan, að þá hráefni og flutningur á hráefni stór hluti af kolefnisspori framkvæmdarinnar. Og það möguleiki þar aftur, við erum að tala 7 ára verktíma, þannig að það mun margt breytast á þessum 7 árum, eða ég ætla alltaf að vona það og sýni svo verði. Þannig að það möguleiki á rafvæðingu vinnuvéla og bíla og allt þess á verktímanum. Vegna þess að ef við myndum bjóða þetta út í dag, að þá getum við ekki sett þetta sem kröfu nema í einhverjum mjög aðmörkuðum verkþáttum eða út af því að tæknin bara ekki, hún komin en framboðið af henni ekki nægjanlegt og þótt ég fagnaði því að fyrsta rafmagnsgrafan væri komin að þá þarf aðeins meir en eina gröfu í Fjarðarheiðargöng. Þannig að möguleikin á að taka það inn. Og svo nefndi tækniatriðin. Það nota dúk í staðinn fyrir sprautusteypu í veggi. Þetta risastórt verkefni í Noregi og víðar en aftur þetta ekki komið það langt að við getum sett það inn í útboðið. Við ekki búið að sýna fram á að dúkurinn það sé kominn dúkur sem uppfylli kröfur eldvarnir og annað slíkt, en það gæti verið komið eftir 3 ár. Þannig að möguleikinn sé inni. Flokkun jarðefna, þetta annað. Jarðefnavinnslan náttúrulega, hún losar töluvert í olíu og annað slíkt. Þannig að einn möguleikinn sem við skoðum var að hugsa hreinlega gröftinn sem kæmi úr þessum jarðgöngum, að flokka hann niður eftir gæðum gróflega og þá væru bara komin með steinefnabanka fyrir sveitarfélögin skilurðu fram í tímann. Og svo náttúrulega kröfur steypu, hinn klassíska. Svo ætla ég að nefna annað dæmi, aftur svo að þau passa með að setja ekki tölur, ég líka bara kaotískur náttúrufræðingur þannig að það annað dæmi, það sem ég kalla úr vegi í veg og það Suðurlandsvegurinn. Og það raunni þannig að allur gamli Suðurlandsvegurinn, eða svo nánast allur, að hann notaður í nýja veginn. Og það náttúrulega sparar heilmikið og aftur, það sem rekur okkur áfram í því skortur á góðum námum í nágrenninu en það sem hvetur okkur áfram þar til að þróa nýja hluti en hefur náttúrulega töluverð áhrif á umhverfissporið á framkvæmdinni.
Og svo það bara, þetta verður aldrei sagt nógu oft, það mikilvægi rannsókna og þá nefni ég í okkar tilviki rannsóknarsjóð Vegagerðarinnar sem grundvöllur til þess að þá hægt að prófa hugmyndir. Og það hægt að þróa ferla og líka að fá tækifæri til þess að gera mistök og læra þeim. Og þetta eins og Vegagerðin kemur víða við, þannig verið að taka sýni af svifryki á götu. Og að lokum svona hvatning og þá finnst mér ágætt að vitna í mannvininn Dolly Parton. If you don't like the road you're walking, start paving another one. Sem útleggst einhvern veginn svona, ef þið líkar ekki vegurinn sem þeir á, skaltu leggja nýtt bundið slitlag. Og ég nota það sem ég hjólanörd og sem ágætt að nota þetta fína hjól, íterahjólið sænska, sem dæmi hvað mikilvægt að þora að prófa nýja hluti og láta mistökin ekki stoppa þig. Ég veit ekki hvort þið þekki íterahjólið, þetta fyrsta full carbon hjól í fjöldaframleiðslu í heimi. Þakka ykkur kærlega fyrir, rétt fyrir 1980. Það var aðalega þekkt fyrir, það voru verkfræðingar frá Volvo, framleiddir 100.000 stykki, allir Svíar rosa spenntir fyrir þessu, en aðalega þekkt í dag fyrir að vera ein versta hönnun sem hefur komið á síðustu öld. Þannig að þetta floppaði frekar feitt, ef þið ásækið orðbragðið. En þetta var eitthvað nýtt, þetta var prófað, og svo var þetta tekið aðeins lengra og kom ný tækni. Hugmyndin var runnin áfram og þetta nýjasta topphjólið frá Bianchi. Þetta ríflega 2 milljón króna hjól og þetta líka full carbon eða plasthjól. Þannig sjáum maður má ekki láta, þótt að góð hugmynd mistækist í upphafi, það má maður ekki láta hana bara liggja, en þess að þú getur endað í 2 milljón króna hjóli. Takk fyrir. Hello, good morning. I'm sorry, I don't speak Icelandic, so you have to bear with my English, but I'll try my best. My name is Carolina Passos. I'm Technical Services Lead for Mace Group, and I am currently in Iceland helping Isavia on a number of aspects. So, moving to my first page. Mace are very, very keen on pursuing a sustainable world. It's something that our agenda looked at in 2018, and suddenly we realized that we're really doing terrible, like every other company, and suddenly I think the penny dropped, and I'm glad it dropped because all of us became quite natural about carbon, and we want to make sure the company engages and embraces what carbon is all about. And how do we do that? Well, a number of fashions really, but Mace, I don't know if you know much about the company, so I'll give you a bit of an introduction. We are 7,500 people around the world. We have offices in every continent, and we're basically split in a number of engines, which are basically different companies within Mace. We call it engines because British like pretty words, and that's what they are. But the biggest engines that we currently have are construction and consultancy, and they vary. Some years we have a lot more work in construction, some other years we have a lot more work in consultancy. That also depends on wars and prices of materials and all of that good stuff. But we're feeling like in the last 10 years, we've developed from a very focused construction company to a very focused construction company with a huge strength in consultancy. So I'm here today to talk about net zero carbon and how we established our targets for that net zero carbon agenda. So in terms of our biggest pillar, we have 4 pillars in the company, and they all have big words. One of them is pursue a sustainable world, and we really want to accelerate the built environment's response to climate emergency. It's something that we feel we cannot ignore, especially because our focus is consultancy and construction in major projects. And it came to a point where if we don't do something about it, no one else will, because it's in our hands to control that big percentages of carbon emissions in the planet. So we have already saved 1 million tons of client carbon in the last 3 years. Net zero carbon
agenda, we have looked at reducing the Mace emissions, our holistic Mace emissions, by 10% per year. And we actually have done a little bit better since 2018 every year, but we keep at the target of 10% per year. We have invested on 500 hectares of biodiversity through net gain, and we have invested 700 million pounds, which I have no idea what it is in krona, sorry, on value to society. And that would be in legacy, social value, sustainability agendas, environmental knowledge, and all of that good stuff. So how do we become a net zero carbon business? I'm not British, but Mace is British naturally, and I have a British passport, which makes me laugh still. But as you all know, if you have met any British people, they love guides. They love having set rules for themselves, and you know, why not? If they make sense, why not? We came up with this book called Steps Without Footprints, and this is one of the aspects that Mace have developed that I'm most proud of. It actually makes a lot of sense, not just guides for the sake of guides. We have to commit, and we have to make sure that we deliver against it. So Steps Without Footprint strategy, it sets all our objectives and targets all the way till 2030. And why 2030? Because it's measurable. If we go to 2050, we can forecast, but we can't measure against. Neither can we see the projection of clients that we're going to have in the future. So we can have the forecast, and we have books for that, but this one is much more palpable. You can measure against it because you know which clients you're going to have in the pipeline from now till 2030. Or you can pretty much estimate that with much more certainty. And it basically delivers the blueprint for our gateway targets and long-term objectives. And in 2020, Mace became a net zero carbon business, which is a little bit earlier than what we actually expected in our projection in 2018, which is really, really good. And it makes us ambitious, but also makes us ambitious in a way that's attainable because we keep measuring against ourselves. So why set these targets? Well, we all know climate change is there. We all know it's really important, and we can't be ignoring it. The more we ignore, the more our future generations are going to suffer from it. And it's now time to not look back and actually look forward and see what we can do better. Climate change is the defining challenge of our time. It's a generation thing. It's a society. It's in the industry, and we all have to address it very, very importantly. And the impacts are so vast and so wide. And I think sometimes even we in the industry forget how impactful this can be and how much we have to constantly be on the ball. So first and foremost, we're committing to understand our own business. And by doing that, we're committing to then put targets against those and how to do better. And we have to stop our teams to do what they have always been doing, which is, I've done it in my past project, I can do it again. It cannot be like that anymore. We have to think outside the box. We have to put our targets in front of us and make sure that we work differently to achieve those. Our clients need to work with us for that as well, because we have to bring their knowledge to the same field of climate change and what we can do about that together collaboratively. And we try to deliver those net zero ambitions with our clients through this journey that we're putting in front of us. In doing so, we can drive industry and support other businesses in attaining their own net zero carbon goals themselves. So becoming a net zero carbon business and setting targets. We talk about setting targets, and it's very, very easy to set targets, but it's not easy to deliver them. So technically, Mace in 2019 had this sort of carbon emissions, 31% around energy use, 30% in embodied carbon, 31% business travel, 8% around what we call WW, which is waste and water. And we've then established a set of parameters of how we can do better. And those parameters are basically summarized in 4 key aspects: reduce, transform, investigate, and influence. And it's really important that we underline the importance of investigating influence, because that's where our power is. I can go through a lot of detail, but I guess you can ask me questions later. So we cover our 4 pillars, and the 4 pillars would be energy use, embodied carbon, business travel, and waste and water. And shifting from energy generation through fossil fuels to renewable power is something that we're very, very passionate about.
We couple with drivers towards diesel-free construction sites, meaning that we can significantly impact how we actually deliver carbon through construction. But we also have to set ourselves a lot of parameters how we do consultancy. Consultancy, it's way before we are on site, and before we even get to a construction site, we have such a power of influence that I don't think we sometimes realize. It's through concept, it's through design, it's through briefing, it's through understanding what we actually want to deliver in the future. It's understanding how the client want to behave and how they want to achieve certain parameters in the future as well. By influencing that in early days, we can do much, much, much better. So in 2020, we made great strides, achieving 71% renewable energy across the globe, which is a great percentage, but we have to do better. We have to do better. And the reason why we did 71 is because it's really difficult to work in certain continents. It's difficult to work in Africa, it's difficult to work in Asia, and make this actually sink. Depending where you are, geography does play a part, and also knowledge plays a part. So bringing those clients through this knowledge field is really, really important, so we all talking the same language. We're now driving towards more efficient projects. Part of it is obviously very focused in construction and diesel reduction, because that's how we should be all moving forward. And again, some countries and some continents are much easier to achieve than others. So in terms of some of our I love our, I only realized the stuff I put on the slides and the people I have in front of me after I'm actually presenting. So Mace Tech, it's actually called Mace Technology. It's one of our branches. We have a company within Mace that looks at technology. And it basically leads the way in innovation and developing a number of tools, not just for sustainability, for every aspect, but we have a huge focus and a huge arm in sustainability. And actually, we have 200 people in this team working in innovative solutions for sustainability. And one of the things that we have been very, very focused on is looking at materials, looking at reduction of waste, diversion from landfills, and all of that good stuff. And I'm going to show you some of the examples. But in partnership with Community Wood Recycling in 2020 alone, we've reduced 200 tons of waste timber from our construction sites. We also looked at 75% carbon reductions on our materials, for example, concrete. So how do we set about this agenda? Of course, it's lovely to say that we are net zero, but how do we actually get there? It's much easier to say than actually deliver. At this point in time, we're doing a lot of offsetting, like so many other clients. Do we want to carry on doing offsetting? Absolutely not. Do we have a plan for how to go away from offsetting? We have to, but it's the best we can do at this point in time. And at this point in time, we have total offsets of 13,000 tons across the planet. We have a very, very smart team looking at the programs we can have around the world that we can finance. And sorry, got distracted now for a minute. And this is where our agenda is going. But we're trying to reduce that in the next 8 years. So how do we save carbon? Well, of course, we look at materials, we look at high-rise solutions. C2P is construction to production, and DFMA is design for manufacturing assembly. So we look at reducing those carbon emissions from day one, even before we purchase our supply chain. We're looking at actually investing in a number of materials. We've invested in SEM-free, which is a concrete product free of cement and reduces 88% of our own emissions. Mace have heavily invested on this product. We have life cycle assessment tools. We've created Tracker Plus for BREEAM on behalf of BRE. We've developed a number of tools. Of course, we look at renewable power supplies for our sites, diesel alternatives, and that's actually picking up really fast, especially in Europe and Americas. We use different types of construction equipment, which clients are invested in knowing more and wanting to do better. So what we're doing in Iceland, we're working with Isavia in our MDP program, and our MDP stands for Major Development Program. It basically looks at a number of expansions that the airport, in this case Keflavik Airport, are trying to achieve. You can see a number of projects there, and the terminals there, sideline sides, and master plan.
We actually have over 50 projects with Isavia. Some of them are quite small, some are very, very large. Some is SLN21, as Stefán mentioned before. But all of them have a huge impact, and all of them have to be assessed before we even put a pen on paper. And through all of them, we want to bring this consistency of sustainability requirements, legacy and social value, but especially carbon agenda. And how we're trying to do that, we want to bring the airport carbon accreditation through, which would be the first time used in Iceland. We want our terminals to be BREEAM Excellent, which would be the first time that an airport would have a BREEAM accreditation in Iceland. There's not many out there, by the way. We have Oslo Airport, we have a couple in India, God knows why in India. But there's not many, so it is a huge benchmark, and it's something that we should all be very, very proud of achieving. We also want to look at it certification, which is basically how you deliver a building that gives you the well-being necessary, not just the sustainability aspects, but how the well-being comes into play on using a space. And we're looking at ground source heat pumps, we're using it in renewable energies, we're looking at the airfield projects as well as with the fuel, because it is an airport, it does spend a lot of carbon. So we're trying to look at all the aspects of the NDP and bring it to a place where we can inform the most strategic decisions for Isavia, with Isavia, and by Isavia to make this airport expansion the most exciting project, hopefully in the next 5 to 10 years. So, and I think that's me. So thank you very much. Thank you, Caroline. Takk, Páll, takk, Ívar, takk, Stefán. Nú er komið að pallborðinu hjá okkur. Mér langar að bjóða ykkur sem eru þátttakendur í pallborðinu upp hérna til okkar. Það eru Gylfi Gíslason, framkvæmdastjóri í Áverk, Arnhildur Pálmadóttir, arkitekt hjá Landsvirkjun, Sandra Rán Ásgrímsdóttir, sjálfbærni verkfræðingur frá Mannvitt og Sigríður Ósk Bjarnadóttir, framkvæmdastjóri umhverfismála í Hornsteini. Takk fyrir. Það er virkilega gaman að vera með ykkur öllum hérna í dag. Sjálf heiti ég Jóhanna Hlín Auðunsdóttir og forstöðumaður Loftslags og grænna lausna hér á Landsvirkjun. Við ætlum svona að reyna að taka, svolítið lífandi spjall bara þessi mál og vonandi ná kannski nokkrum spurningum svona rétt í lokin. En svona til að byrja með og horfa aðeins til framtíðar, við höfum séð í gegnum þessi erindi að það eru stóru breytingar sem þurfa að eiga sér stað. Við upplifum það líka núna í kringum COP27 og bara þessar loftslagsumræður sem hefur verið færast mikið svona aukinn þungi í síðustu árin, að það þarf umturnanir til. Það þarf stórar breytingar í öllum geirum samfélagsins og mannvirkjageirinn þar með talin. Þannig að við horfum bara svona til framtíðar og á þessar breytingar. Hverjar svona eru þessar stærstu breytingar sem þið sjáið framundan ef við horfum til næstu 10 ára? Sandra, nokkar svona boltanum fyrst í því. Með hvað hlutirnir hafa gerst rosalega hratt síðustu ár, þá held ég að við getum átt von á miklum breytingum á næstu árum, og við sjáum til dæmis þegar við tölum bara kolefnisspor framkvæmda og orkuskiptin í vinnuvélunum, hvað þetta er að gerast hratt, þá trúi ég því að á næstu 10 árum getum við séð mikla breytingar hvað það varðar. Og ég held líka, ef við tölum byggingarefnin, að það var náttúrulega ótrúlega mikil vitundavakning bara varðandi val á byggingarefnum og bundið kolefni í byggingarefnum. Og með þessari auknu vitundavakningu held ég að við séum að fara að taka alltaf betri og betri ákvarðanir, og að svona bundið kolefnisspor í byggingarefnum muni jafnt og þétt dragast saman á næstu árum. Og ætli kolefnishlutlausar framkvæmdir geti ekki bara orðið að veruleika árið 2032? Já. Þú taka við? Já, ég er svo smálega. En ég held það sem ég er alltaf til að tala. Ég held að breytingarna kannski verða náttúrulega bara það eins og við sáum í fyrirlestrunum áðan, þessar auknu kröfur á í raun og bara vistfræðisgreiningar eða lífsfræðisgreiningar. Leið við fyrir að sjá þessar tölur, þá getum við fara að vinna með þetta. Og vegvísirinn, frægi og góði, hann er líka náttúrulega bara komin ákveður svona kortlagning á hvert við erum að stefna, og við erum að stefna að þökum í kolefnislosun per fermeter. Þannig ég held leið og þessar bæði kröfurnar komin vistfræðisgreiningar og lífsfræðisgreiningar, og svo þurfum við að sjá þessi kolefnisþök. Þegar við þekkjum aðeins betur á sem við erum að gera, þá förum við leið að geta fara aðeins að draga úr. Ég held að sé bara þetta. Arnhildur, viltu taka?
Já, ég held næstu 10 árin náttúrulega bara mjög mikilvæg. Þau eiginlega bara svona make it or break it fyrir okkur. Þannig að við verðum næstu 8. Þannig að við verðum að líta svolítið svona hreinskilnislega á þetta líka. Og við verðum að hugsa þetta, ég meina lífsfélagsgreiningarnar augljóslega eru að fara að hjálpa okkur mjög mikið, bæði bara fyrir heila framkvæmdur og fyrir einstök efni og vegna þess að við þurfum líka bara að fara að velja efni í samræmi við þetta. Við þurfum að hanna í samræmi við lífsfélagsgreiningarnar, ekki lífsfélagsgreina eftir á. Og það ég meina, vottanir einar og sér ekki nóg. Síðustu milli 20 og 21 þá fjölgaði vottunum 20% en kolefnislosun jókst eins og aldrei áður. Þannig að við þurfum að hugsa þetta svolítið öðruvísi. Nýta orkuna betur, ég meina við getum heldur ekki ef við hugsum þetta í heimsskalanum, þá erum við ekki, ég meina orkuskipti, það þýðir allir málmar jarðarinnar verða nýttir í flutningskerfi og batteri, þannig að við þurfum auðvitað bara framfæri í tækni og þróun þurfa að vera svo mikið. En þetta ég held að lykilatriði sé þessi endurnýting á efnum og að fyrirtæki nýti efnin sem eru inn í þeirra kerfi, bara eins og Landsvirkjun og þið hafi verið að sýna fram og þau eru byrjað að skoða, vegna þess að þannig getum við losað 49% alltaf, stoppað 49% minni losun heldur en þar munum við geta gett miklu breytingar. Þegar við horfum eins og verktaka og svona, og frá því sjónarhorni. Gylfi. Sko, kannski eins og við bara sáum að fyrirlestrinum eða sem að vorum þessum frábæru fyrirlestri sem við erum búin að fara í gegnum, þá erum við öll búin að vera vesina svolítið í sama. Við erum búin að vera að afla okkur upplýsingar, þekkingar og mennkonur mislangt en við erum komin drúlangt og nú erum við komin á þann stað að geta farið að realisera, svo ég sletti nú aðeins, af þessar upplýsingar sem við höfum. Og þannig ég held að það séu mjög mikla breytingar framöndan og ég held að það séu þær stærstu sem við sjáum af því að það stærsti valdurinn og við hljótum að fara beint að því og það eru byggingarefnin. Það hljóta að verða mikla breytingar og þróun í því og það svona fyrsta sem ég sé. En hins vegar held ég líka að þetta sé margt, við megum ekki gleyma því að margt smátt gerir eitt stórt, Þannig ég held líka að það bits and pieces, svo ég held áfram að stefna. Það hér og þar sem að munu hafa áhrif og kannski aðalmálið í mínu huga þessu að við förum yfir heildarlíftímann. Því að lokum þetta svo samofið gæðum. Það að segja líftími, ending, lífsfélagsgreiningar, þetta líka gæði, við skulum ekki gleyma því að það svolítið ekki horfa á framkvæmdina en ekki líftíman. Því að þar held ég grundvallar atriði. Þannig að það sá einhvern sem ég sé í þessu. Mjög gott. Já, við getum öll verið sammála það að þekking á kolefnisspori er gull, en þessar breytingar eru að kalla svolítið á þessar aðgerðir með þetta svona samhljómur í gegnum erindin, þetta kannski hugrekki til að taka af skarið og prófa eitthvað nýtt, en á sama tíma þetta ákall eftir samvinnu til að það verði að veruleika og það sé þetta prófa áfram þessar nýjungar, læra af mistökum og komast áfram og þetta svona með að komast upp og viðjum vanans líka og þannig að mér langar aðeins tala svona þetta samstarf og bara það þarf í rauninni alla aðila til að taka þátt í þessu verkefni sem við stöndum öll fram fyrir. Þá langar mér að horfa á kannski hlutverk ykkar og innan virðiskeðjunnar og hvert og eitt sér sem helstu aðgerðir sem þið hafi nú þegar farið í og verið að vinnað og hvað svona framundan. Og ef við horfum bara byrjum svona í hönnuninni og arkitektum í þá hönnun mannvirkja. Það var áhugavert að heyra hvað þið hjá Landsvirkjun að gera og hvað þið sjáu líka framundan í geiranum og svona í þessari hönnun vera að gerast. Já, ég held arkitektar bera svo mikla ábyrgð og höfum kannski ekki verið að taka hana á þessu sviði hingað til því að við berum alltaf ábyrgð á öllu efnisvali, við berum ábyrgð á stórum hluta losunarinnar. Þannig að það skiptir mjög miklu máli að við förum að taka okkar starf sem sérfræðiráðgjafa alvarlega og koma með þetta inn í hönnunina og líka bara hanna þannig að við séum að nýta efnin, að sé hægt að endurnýta efnin aftur líka þannig að það verði einhvers konar hringrás, að við séum ekki að gera einhverjar hallir sem ekki hægt að taka í sundur, heldur mögulega sé hægt að lagfæra og nýta. Og Landsvirkjun hefur náttúrulega verið að vinna í verkefnum erlendis og búin að gera þó nokkuð mörg verkefni þar sem að líka bara allar tölurnar liggja fyrir. Þetta þarf náttúrulega að vera svona science-based allt saman og við þurfum að vita kostnaðinn og við þurfum að áætla hvað
þetta kostar samanborið við viðmiðun, þannig að við erum svolítið, það hefur verið heppnast vel að gera það þannig því að þá er auðvitað að kynna það fyrir kunnanum að þetta sé í rauninni verðmæti sem að það sé verðmæti í því að gera þetta á þennan hátt eins og með endurnýtingu byggingarefna og líka þetta að þegar verið að rífa að það sé hægt að mappa efnin til að geta þá endurnýtt þau aftur. Þannig að þessar áherslur eru eitthvað sem bara við þurfum sem arkitektar að taka og halda áfram með og sýna fram á að þetta er ekki endilega dýrar eins og kom fram hérna á nokkrum stöðum í dag. Þannig að já, ég held að það sé það sem er mikilvægast fyrir okkur. Sandra, vilt þú koma svona með verkfræðistofu vinkilinn inn í hönnunina? Ég held að þetta sé alveg rétt sem Arnhildur að segja. Við sem ráðgjafar þurfum að vera svolítið framsýn og íta okkar viðskiptavinum í rétta átt og við erum núna búin að vera á tímabili þar sem við erum svona að læra á vottanirnar og þessar greiningatæki sem við höfum og við erum bara komin á þann tíma að við þurfum að fara að nota þessi tól á þann hátt sem á að nota þau til þess að ná fram raunverulegum ávinningi og það er klárlega í höndum okkar verkfræðinganna að leiðbeina og sýna fram á þann ávinning sem við getum náð og tryggja það að okkar viðskiptavinir byrja að huga þessum málum nógu snemma. Því eins og við vitum öll, þá er það oftast ástæðan fyrir því að við náum ekki settum ávinning er að við byrjum eiginlega allt of seint eða þú veist, einhvers staðar gleymist eitthvað, einhver missir boltann, þannig við þurfum að byrja fyrr og ég held einmitt við sem hönnuðir sem komum strax inn í verkefnin, við þurfum svolítið að leiða áfram hvað þetta varðar og einmitt vera framsýn og íta þessari nýsköpun inn í verkefnin. Mikið af þessu sem við vorum hrædd við, kannski fyrir 5 árum, erum við bara komin með ágæta reynslu á í dag. Þú veist, þannig að það er engin ástæða fyrir því af hverju við ættum til dæmis ekki að taka lífsfylgskreiningarnar inn fyrir í verkefnum, huga betur að efnisvalinu, taka vottunarkerfin strax inn að borðinu og ýmislegt svona og ég held að við sem ráðgjafar berum í raun mikla ábyrgð þarna sko. Það er gaman að heyra ykkur bara að tala þetta því það er svo mikið að tólum og tækjum sem við höfum í höndunum nú þegar. En eins og þið komið líka inn á, þá er bara við sem vinnum í mannvirkjagerðinum erum öll fólk, þetta er allt mannlegt og við festa svona og maður fer ykkur ákveðna braut og núna er verið svona að stíga á nýja braut og góð tilvinnin í Dolly Parton að náðan, hún náður svolítið vel utan þetta og Gylfi, þú myndist þegar við svona spjöllum aðeins fyrir þetta og svona kúltúr, hvað það skiptir greiðlega miklu máli. Þannig að verið gaman að svona heyra það sem þið eru að gera og kannski svona út frá þeim vinkli. Já, ég held að þetta bara skipti eiginlega öllu máli, sko, að það er einleiða og ég er sko einhverja menningu í bransan og það er kannski, við höfum verið að byrja að reyna að innleiða þetta í okkur og gengið ágætlega að þetta er samofið öllu sem við gerum. Ef við erum ekki öll með, og það er eiginlega hver einasti starfsmaður, ef við erum ekki öll með á vagninum, að þá mun þetta aldrei virka. Þetta þarf að vera samofið allt sem við ákveðum að gera, allt sem við erum að allt frá manninu sem sópar og til þessum ákveður hönnunum byggingar. Ef við erum ekki með alla leið, þá mun þetta ekki virka. Það er bara þannig. Þannig að þetta er dálítið samstarf og ég held að kúltúr og menning í því og sko í samstarfi. Og ég var einmitt svolítið var að hugsa svona fyrir hvað þetta væri snúið því að nú eru svona 3 semi-opinberir aðilar sem að standa að þessu. Þetta hefðbundna útboðsform sem ég kalla gamaldags, þetta gamaldags útboðsform sem er sem er auðvitað skildað í opinberum framkvæmdum og ég meina það heftir svo mikið. Ég get sagt fyrir okkur því að við erum nú að reyna að vera áhrifavaldar líka, það koma til okkar fullt af verkefnum og segja, heyrðu, okkur langar að byggja svona, ég meina, eru þið til í að vera með okkur aðeins í hönnun og svona. Á þessu stigi getum við lagt svo mikið til, því að þar kemur samvinna. Í einu hefðbundna útboðsformi í opinberra innkaupa, þá er ekkert svona. Og ég heyrði einmitt svolítið raddirnar áðan, sko, hvaða kröfur eigum við að gera til okkar verktaka? Heyrðu, ef við ekki að orða þetta þess öðruvísi, hvernig getum við fengið unnið saman með verktökunum þannig að við náum bestri niðurstöðu? Og sama og ég segi við mannin sem er að sópa mér, hvernig eigum við að gera þetta Nonni? Hvernig getum við, þannig að við nýtum betur timbrið að það sé ekki alltaf sagað hérna niður. Þetta er alla leið og þetta er ákveðin flöskuháls held ég þessi opinberu útboð. Sirri, þú hefur líka að tala svona. Má ég tala? Nei, ég ætla bara kannski að koma inn á þetta með samstarfið. Ég er svo lánsöm, ég er búin að vinna svolítið mikið með Arnhildi og ég á ýmsum stöðum, núna sitt ég náttúrulega
og að selja steypu, en það svo mikilvægt að við komum öll saman að borðinu, þannig við erum að vinna verkefni fyrir félagsbústaði. Mér langaði með svo að nefna það. Já, og það sem við erum, ég ætla að taka það. Já, takk það. Þannig við erum að vinna verkefni fyrir félagsbústaðum, þar sem við erum búin að vera að vinna í raun og veru með lífsferðisgreiningar og erum búin að velja efnin og við hjá BMWalla erum búin að lofa steypu með alltaf 45% lægra kolefnisspori og við getum alveg veitt þessa vöru. Hún tilbúin, en ég þarf þá að fá alla með mér. Þannig að við erum búin að sitja með verkkaupanum, með verkfræðingnum og núna vantar okkur verktakan. Þannig að við þurfum að fá, eða ekki bara? Nei, en við þurfum síðan að sittast niður aftur þegar verktakin komin og við þurfum að fara í gegn hvernig ætlum við að slá frá þessari nýrri umhverfisvænni steypu og hvar getum við í byggingunni keyrt niður kolefnissporin, því á sumum stöðum bara getum við það ekki, við vitum það alveg, ég er ekkert, þó ég tel mig geta farið svolítið langt, en þetta er svo ofboðslega mikilvægt að þetta sé alveg í gegn öll virðiskeðjuna á öllum tímapunktum erum við öll að sitja saman ef við ætlum að ná þessum markmiðum. Ef okkur er alveg sama, þá gerum við þetta bara nákvæmlega eins og við vorum að gera þetta. Þannig að það er alveg ótrúlega mikilvægt að við þurfum einmitt að fá góðan verktaka í þetta verkefni. Þetta er svolítið gott að þetta litla hús, því að þarna rákum okkur á allt þetta og nákvæmlega einmitt að við stoppuðum, Sirrý stoppaði hversu langt þetta var að taka þetta því að verktakinn var ekki komin inn í samtali. Þannig að í svona nýskapandi, þar sem við ætlum að endurnýta byggingarefni, þar sem við ætlum að þróa steypuna, þar hefðu við þurft alla keðjuna, allt samfélagið til að geta unnið þetta almennlega. Nú þurfum við að gera þetta með svona smá högti og bútum. En svo líka, það er líka fræðsla bara innan fyrirtækja, fræðsla hjá okkur, BMWalla, hjá verkfræðistofunum. Það er ekki nóg að sé bara alltaf sjálfbærni sérfræðingur sem mætir á þessa viðburði. Það þurfa náttúrulega bara allir að vera hérna. Við þurfum að vera að ræða breytingar í steypukaflanum í byggingarreglugerðinni. Við þurfum að ræða þetta hjá verkfræðistofunum, við þurfum að ræða þetta við arkitektana, við þurfum að ræða þetta við verktakana. Þannig að séu allir samtaka í þessu. Það virðist vera smá högt einhvern veginn á því að upplýsingarnar fara alveg niður til þeirra sem einmitt að sópa gólfið. Þannig að séu allir að vinna saman og þetta held ég allir mættu taka til sín. Virkilega. Og það er svona, þegar maður tekur þetta svolítið saman, þá þetta eru þessar breytingar og kannski þurfum við líka að læra að vinna saman á nýjan hátt og þetta eru þarna hindranir og áskoranir og tækifæri sem þarf að ná fram en einmitt að eiga þetta samtal og það er klárt mála í öllum stöðum svona virðiskeðjunnar eru aðilar og margir aðilar sem eru með metnað og við sjáum bara eins og núna þessar fréttir eins og orkuskiptin og fréttir af vinnuvélum, rafknúnum vinnuvélum sem koma til landsins, ég heldur bara fréttir hverju viku núna, þannig að það er margt í gangi. Og svona út frá þessu samtali og samstarfi sem þarf að þessi stað og það kannski eru einhverjir veggir þarna sem er áhugavert að ræða en það er ljóst og við komum svona svolítið inn á það í þessum 3 erindum sem voru hérna áðan að ábyrgð verkkaupa er náttúrulega líka heilmikil inn í þessari virðiskeðju og svona spurning, kannski loka spurning til ykkar er svona hvað verkkaupar geta gert til að vera stökkpallar þessar breytinga en ekki hindranir til þess að svona verða svona ákveðnir stökkpallar þannig að við sjáum og einhver sagði einmitt að þóra að prófa en líka að þóra að sannreyna og við prófum þetta virkaði, við prófum þetta það gekk ekki en við höldum áfram að prófa það næst og ég held að það sé svo mikilvægt þannig að hvernig geta stóri verkkaupar aktað sem stökkpallar? Hver vil taka Sandra? Ég byrja. Já, ég held eigum við ekki bara að segja fyrst og fremst, er það þetta að þora líka að taka samtalið við okkur öll í virðiskeðjunni eins og við erum búin að vera að fara inn á Það er ótrúlega mikilvægt að vera ekki hrædd við að spegla hvort annað og kasta fram hugmyndum, þora að taka skrefið og svo er það auðvitað, líka þessir hvatar sem við höfum rætt, að vera með jákvæða hvata fyrir þá sem að vilja og þora að gera eitthvað öðruvísi. Ég held að það sé kannski svona mikilvægast að segja eitthvað nákvæmlega hvað þið gera. Þá fara bara rauðina. Já, en flestir þessir sem voru með, standa fyrir viðburðinum, kaupa náttúrulega mikið af steypu. Þannig þið eru náttúrulega í lykilstöðu til þess að koma og ræða aðeins kolefnislægri steypu við mig. En þið eru líka í lykilstöðu til að taka svolítið svona áhættuna af öðrum framkvæmdaraðilum. Því að það ég meina sem vorum að ræða í gær í símtalinu, það er alveg erfitt að það séu alltaf íbúðakaupendur sem að taka svolítið þessa áhættu á sig. Og því meiri pantanir sem við fáum inn af kolefnislægri steypu, því faktískt ódýrari verður hún og því meiri reynslu fáum við
með hana sko, líka bæði við og síðan bara út á verkstað, hvernig að leggja hana og hvernig allt þetta ferli kringum hana. Því að umhverfisvænt þarf ekki að vera sko flóknara eða erfiðara, við þurfum bara að þekka þetta aðeins betur, við þurfum bara aðeins meiri reynslu, aðeins fleiri pantanir og þá verður þetta orðið miklu auðveldara og þá verður þetta bara, ég get alveg tekið dæmi hérna eins og flugösku sementið sem bara var eiginlega ekki bara komið inn hérna fyrir 5 árum og núna þetta held ég 70% sementi sem við seljum sement með 20% flugösku. Og fyrir 5 árum gátum við ekki ítt þessu út sko. Þannig að þetta bara reynslan að mörgu leyti. Já, ég held að þetta sé svona eins og hann kom fram í fyrirlestum á Vegagerðinni að þetta eru tilraunir og að mega mistakast og ég held að svona stórir verktakar eða verkkaupar, þeir eiga kannski að opna svolítið fyrir þessari tilraunastarfsemi innan þar sem við erum að prófa, við höfum ekki mikinn tíma núna og við getum heldur ekki alltaf verið að gefa nýsköpunarverkefnum styrki sem eru tilbúin og eru með markaðsáætlun og við það nákvæmlega hvað ætla að græða næstu 20 árum. Við þurfum líka bara að gera tilraunir innan fyrirtækjana með efni sem bara eins og með stáli hjá Landsvirkjun og þarna þurfum við bara að búa til svolítið gerjun og þróa þessi efni og halda þessu innan keðjunar því að þessi efni hafa losa kolefni þannig að þetta það sem við verðum að leggja allan áherslu þungan held ég núna næstu og stóru verkkauparnir getur þetta dregið vagninn þar. Já, ég tek undir þetta sko, ég held að einmitt þetta að það ákveðin mistaka áhætt og ég held að það eða mistaka, við erum í nýsköpun, hvort kölluð það nýsköpun, þróun, sumt að þessu text, annars ekki, vonandi megnið að því text, en það svolítið að maður myndi halda þarna eigi svona stórir verkkaupar að vera þeir sem þora sko. Og taka það. En það svo líka þegar maður fara um einhver útboð og einhverja framkvæmd ef við horfum á þann vinki líka að það dálítið að það skíni í gegn að þetta sé raunverulegt. Við höfum rætt svona verkefnin í okkur frá ákveðnum verkkaupum. Það sagt, já, það skal vera umhverfisvænt. Það skulu vera grænar áherslur. Og svo framvegis, þetta svona verið að skauta í gegnum þetta, þú þarna verktakinn en þú hafi þetta svolítið grænt, sko. En við vorum ekkert að hanna þetta þannig, við ætlum að nota kopar og við ætlum að nota timbur sem friðað og allt það, en þú að redda svona brauðamóttun. Sko, við verðum að trúa þessu, við verðum að fara alla leið, við erum samkvæmt sjálfum okkur. Og þetta sé mælanlegt og einfalt. Ég meina, ég tek dæmi, þurfum að mæla dísellítra, þurfum að telja vélar. Ég meina, sko, fáum ekki alveg nógu góða mynd samt, sko. Missum okkur ekki niður í því að sko, sóuna tíma líka ekki umhverfisvæn. Okkur ekki sko nóg að fá að gera hlutina einfalda, en við fáum alveg nógu mikið í stóru myndinni til þess að þetta gerir verulegt gagn. Og þó við getum ekki algjörlega mælt það, við vitum samt að þetta til bóta en eyðum ekki tíma endalaust í eitthvað sem að þetta upplýsingar sem gefur okkur eiginlega ekki til viðbótar. Við höfum stórumyndina. Þannig að einfalt, mælanlegt og raunverulegt. Við skulum ekki gleyma líka heldur að svona tilraunir innan fyrirtækja geta breytt heiminum. Sko. Ef þetta heppnast, þá getum við haft svo mikil áhrif á einhverja aðra. Þannig að þetta smittar náttúrulega líka út frá sér. Gott, takk hérlega fyrir þetta. Mér langar að varpa boltanum í salinn. Ef það einhverjar spurningar, þá höfum við tíma fyrir svona, byrjum á einni og sjáum hversu lengi hvernig okkur gengur. Ef einhver Já, það var að taka 2 snöggar, það hefði komið 2 hendur. Það var bara fyrstu kemur, fyrstu fær. Já, takk fyrir fundin og Gunnar Sá sem heiti ég. Ég langaði nú út af því að þetta eru opinberir aðilar sem eru með þetta. Gylfi var að benda á ýmislegt hjá þeim. Tekar undir það. Kannski má benda á það að varðandi bréfumræðunni eða prímumræðunni, því ráðið hvort þið segir, að þá þetta byrjaði hún hjá að vera opinbera fyrir 15 árum síðan og margir búin að fara í gegnum það, en samt sem áður að þá stöndum við frammi fyrir því að það séu aðeins 15 verkefni búin að fara í gegnum það á 15 árum og ég held að séu 3 verkefni sem hafa farið í gegnum verklega þáttinn og eitt þeirra farið í gegnum excellent hlutan. Þannig að það sem Isavia að gera náttúrulega alveg stórkostlegt og hugur til verður hjá þeim á næstu árum að fara í gegnum þetta. En aftur kannski að samtökum iðnaðarins, því að Gylfi fulltrúi þeirra hérna á þessum fundi, að vissulega það svo að opinberir aðilar saman hvort þeir tilskipun eða þá undir ófyrir innkaupalögin, þá
service contract agreement möguleiki og hefur ekki verið mikið notaður hér innanlands en svona verið að opna á sem þýðir það að til að mynda þessir opinberu verkkaupar geta farið í slíkt og það sem ég þá höfum við gert það með stórum erlendum aðilum. Já, vandamáli hérna heima svolítið fákeppnin og menn sé að kæra hvern annan. En það sem mig langaði til þess að spyrja hérna Gylfa sér hann fyrir sér að samtökuð iðnaðarins, hann og félagar hans taki upp þessa umræðu á þeim vettvangi á nákvæmlega sama hátt og ætli sér að verða leiðandi því að þrátt fyrir það að verkkaupin setji einhverja kröfur þá það nú stundum þannig að verktakarnir þeir hafa allt aðrar hugmyndir þegar það kemur að því að útfæra samningana. Takk fyrir þetta. Ég ætla að leyfa Gylfa að svara þessa spurningu. Takk fyrir. Ég reyndar vissi ekki ég væri fulltrúi samtaka en jú, ég hef eitthvað starfað innan þess þannig ég skil spurningunum konar. Þetta bara einfallega ekki rætt og ég get ekki sjálfur sér ekki svarað því. Ég að lýsa minni persónulegu skoðun og ég að reyna að skilja vandamálinu sem þið standið fram fyrir. Og það eiginlega það sem ég að reyna að setja mig í einhverja samstarfsögu í því að ég veit að þetta flöskuháls. En hvað samtökin beita sig get ég ekki alveg rétt fyrir en ég held að ákveðin svona, ég meina mjög stífur lagarammi og vissulega rétt ef eitthvað brugðið út frá honum endalaust kært og þannig að ég held að þarna sé eitthvað flöskuháls í að gera eitthvað öðruvísi heldur við höfum gert. Og já, ef við tala fyrir mig, já, ég get gjarnan tala fyrir því en ég get ekki svarað fyrir hver opinber skoðun samtaka iðnaðarins eða annara verktaka í því. En þetta flöskuháls, ég alveg meðvitaður það því að það þannig. Og ég kannski aðeins að opna þá umræðu þurfum við að gera hluti eitthvað öðruvísi heldur við höfum gert fram að þessu. Þannig að já, ég get alveg tekið undir með ykkurnar en ég á enga patentlausn í því en ekki lögfræðingur sko en ég alveg klárað þetta flöskuháls. Takk fyrir þetta. Ég ætla bara beint í næstu spurningu. Við höfum 2 mínútur eftir en þetta bara örsnöggt. Frekar snögg spurning. Hvað sjáið þið fyrir ykkur að geti svona drifið þessa þróun sem helst áfram? Það aukinn fjöldi grænna útboð, það meiri vottun eða hvað sjáið þið fyrir ykkur að geti svona þrýst á þetta takist 2030 eða jafnvel fyrr? Þess að flýta þessari þróun. Siri, vilt þú taka? Já, ég finn það að mínum að vantar hvatana ennþá svolítið sko. Það vantar svona stífari ramma utan og líka hvernig eins og það búið að vera náttúrulega alveg samkeppnir. Ég hef tekið þátt í nokkrum í Reykjavík. Þú veist, nokkrar náttúrulega bara ekkert farnar af stað ennþá sem eru kannski svona aðeins svona metnaðarfullri verkefni. Önnur verkefni eru svona að fara af stað. En það vantar, þú veist, þetta ennþá svolítið dýrt í auga oft þróunaraðila. Þannig að það ennþá spurning með þessa hvata. En svo held ég náttúrulega á móti hvatana þurfum við líka bara meiri kröfur. Ég meina við þurfum bara að sjá almennilegar ákvæði gerð lífsferilsgreininga í byggingarreglugerð. Ég held að það sé bara númer 1, 2 og 3. Bara knýja fram byggingar eða þú veist vistferilsgreiningar og meiri lífsferilsgreiningar og meira bara greina sko. Það bara okkur vantar tölur ennþá. Þannig að þú veist þetta Já, ég segi alltaf saman hlutin aftur, en greina. Og kannski að setja bara verðmið á CO2-losun. Því að það verið að fara að gera það í Danmörku, það kemur hingað á einhverjum tímapunkti, við þurfum bara að undirbúa okkur undir það. Já, ég langar að taka þetta, við höfum beitt innra kolefnisverði þar sem við setjum losun í krónubúning og þetta gríðarlega skemmtilegt og gagnlegt tól inn í okkar starfsemi. Sandra, kannski bara loka frá þér og svo Já, ég nefnilega sammála sko Sirri, við klárlega þurfum að nýta þessar greiningar betur og ég held eins og ég sagði áðan, þegar við byrjum að nýta greiningarnar og vottunarkerfin rétt, förum á réttum tíma inn í þetta, þá munum við læra ótrúlega mikið. Því að það kannski alveg rétt að vottunarkerfin hafi ekki skilað þeim ávinningi sem við hefðum viljað sjá hingað til, en það oft af því að við erum að byrja á seint og við sem hönnur og ráðgjafar eigum líka alveg sök þarna. Við þurfum öll að byrja fyrr því þau gefa okkur svo ótrúlega margar góðar hugmyndir að því hvað við getum gert til þess að stuðla að, þú veist, bættir hringrás, nýta efni betur og draga úr losun. Þannig að þetta var mjög stutt lokar. Þetta var glæsilegt. Hún 10:30 og bara þakka kærlega fyrir ykkur sem eru inn í salnum, ykkur sem eru í streymi líka, takk fyrir að vera með okkur í dag. Takk kærlega fyrir Pallborðið og þau sem voru með erindi. Takk fyrir.